Ring pungkuran puniki kawéntenan média sosial sering kaanggén majeng pabuat sané kaon. Yéning kaanggén antuk wicaksana, kawéntenan média sosial dahat becik kawéntenanipun. Sakadi sané kabaosang silih tunggil yowana, Kadék Velantika Adiputra ring Dénpasar. Akan menggunakan sosial media sebaik mungkin. Kadék Velantika Adiputra maosang, para yowana ring kala mangkin sapatutnyané prasida wicaksana ngagunayang média sosial. Siosan kanggén genah nincapang pangweruhan, taler prasida kanggén nglimbagang bisnis sané kaduénang. Napi malih taler prasida kanggén genah mabligbagan. Yéning sakadi punika, kawéntenan média sosial dahat mawiguna. Velantika Adiputra nyarengang para yowana mangda suréksa ring kawéntenan média sosial, mawinan nénten kantos nyobiahang gatra sané nénten patut utawi hoax. Napi malih ring taun politik sakadi mangkin, akéh sané malomba mangda prasida ngedautin manah krama. Terima kasih. Saya sebagai generasi muda tentu akan menggunakan sosial media sebaik mungkin untuk jembatan saya mendapatkan informasi yang baik dan tidak mudah terpercaya dengan berita-berita hoak yang belakangan ini banyak terjadi, apalagi terkait dengan pilkada. Jadi untuk teman-teman, sebaiknya tidak mudah percaya dengan berita-berita hoak terkait pilkada yang belakangan ini banyak terjadi dan dapat menimbulkan perpecahan antara kita. Dengan demikian, pilkada dapat berlangsung dengan baik dan tidak menjadi dampak-dampak negatif dan mengganggu jalannya pilkada untuk saat ini. Kadék Velantika Adiputra ngwewehin, rikalané nganggén média sosial, kapriang mangda setata nyobiahang parindikan-parindikan sané becik, mawinan sayuwakti mawiguna majeng krama siosan. Joka Andika, Bal TV.